Have to go marry. If mi baptize, yes, mi nuh fi fuck. Yeah. Yes, I. Yes, I. So dem used to wear four string, yuh know what I mean? Dem tight. String dem when dem tight. Yuh know? Oh. Hey, mi love yuh, fuck. Yuh can't get, yuh man can't have, if yuh fi go rape all dem people the first time, man, yuh have to fight hard. Yuh have to strong on it. Yeah. Chunks inna pot and sitten. Likkle butter inna yuh pussy, man. Yeah. Yeah. Want it bun up. Chunks inna pot, yuh know? Yeah. Straight one and, yeah, one a deal it. Yeah, man. Yuh know the thing go. Same bloodclaat. Yuh know? Look. Dem good weed yuh look from Manhattan town. Some man have to carry weed fi yuh fire. A nuh weed nuh up yah. The man a bad. Yuh have to carry weed fi yuh. True, mi nuh have, go borrow mi gun now. Go borrow mi gun now. Go buy yuh cook yet. Fuck, dem a fuck. Dem think weed weh we a cook. Veggie chunks and cabbage. Yeah. Whole heap a onion, yuh know? We got more sitten deh, yuh know, but it's like, Lord, spot likkle bit, yeah, and we nuh able wait so long. Just go and work with it. Yeah. It have to eat, so got no hyper, but I say, but yes, I can go and go simmer down yuh body. Yeah, rice and spice. Eh? Rice and spice. Yuh know seh mi never like spice food. But a dat mi want do, mi have likkle pizza. Yuh know seh. So, yuh know, no. Any man yuh love, any woman yuh love her. We love wear trousers. Yeah. I want rule dem, man. Come on. You got to. Any man, any woman weh love wear trousers want rule dem man. Yeah, man. And the man can't wear woman clothes. If yuh ever wear it trousers, see? We will talk about you. Like, you all get a road go talk. The boy wear mi drawers. And him will wear fi you. Yeah. Him will wear fi you. Yeah. Him a wear inna pants. Nuff woman a want a pant anyway. A girl come and show mi seh, "Watch out, dem a mi wear." Yeah, yeah, yeah. But you can't go wear fi your drawers. You see that? You have two more years pon the years you have. Yeah, man. The years you know. You want tell me still, you know. A which month you born? A April girl, man. Ruler, you know. Let me tell you seh, mi a Libra. You know weh dem girl deh, April and October. Dem do it something. And then, dem nuh respond to one after, you know. Dem just do. Yeah. Yeah, man. But mi will laugh. Yes. You think seh mi nuh glad when you show mi what you do? Yes, yes. Mi nuh vex with you. A fi your body, man. Nuff time, all baby judge mi wrongfully, you know. And mi seh, "See, some a your man, yeah, him vex." I come here one night and mi a seh, "Then a market you come from this hour?" If you see face. And mi a seh, "Then, one likkle question." You answer, I go answer. Yes. 'Cause you ask mi drastic question. Then mi seh, "If mi a put janga fi you." A who mi fi ask? You can't go out and you go ask nobody. You supposed to tell mi. Vex. You see how your man, you. I say you ask him foolishness. Yeah, man, I, so mi ask him drastic question. Drastic your blood, drastic way. Yeah, mi girl, mi supposed to ask anything. That means seh, then how mi a know if mi nuh ask you? You nuh must tell mi. You nuh must tell mi truth. And sometimes mi ask you and you tell mi lie too. But tell mi something. Yes, mi want hear something. Yes, if I lie, mek mi seh kuyo too. A mi a tell you. Yo, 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 yo. Yeah, man, enough time mi show him something, I just go run a work. You nuh hear mi? Yeah, like how that show, I say, yo, you know seh, you know fi a do that, man. And sometimes mi show her something. When time mi run, yuh way him a call mi, mi fraid. I said something mi tell her. Seh a man tell him. Mi seh, "A wah, out a road yuh live, yuh nuh live yah." Yuh nuh see it? Yeah. Then a must, then if mi can share something and somebody else haffi tell yuh fi yuh swear mi, then and a must somebody else. A road yuh live. Yuh a nuh fi mi. Some more time mi seh, "Gyal, yuh know yuh a nuh fi mi." Yeah. Yuh haffi get a man. Well, mi understand, yuh see. In a relationship, more time, dem nuh too, yeah, dem nuh too pree fi we side, yuh know. Yuh haffi get one suit yuh partner. Dat a it, yuh know. And nuff a dem weh a fuck a nuh fi yuh him. Yuh tell dem so, dem nuh believe, but a true. A real thing, man. Match did it. 'Cause sometime, yuh know, it easy fi know as yuh start raise yuh argument. Di least likkle thing a argument, problem. Yeah. So yuh find seh, fuck yuh did it. Dem mi didn't tell gyal di first time. Yeah, man, mi seh, seh him love mi, and mi seh, "Wah? Wah yuh see pon mi yuh love mi?" Him seh, "Mi handsome." Mi seh, "Hungry dat?" Seh handsome? Yeah. Mi seh, "Hungry dat?" Yuh know seh mi a there. Right now, mi find seh nuff a woman dem a seh, a tell yuh seh dem love yuh, yuh know. Yeah. And dem nah love demself. Yuh haffi love yuhself. Yuh can't love somebody. Yuh haffi love yuhself. Yes. Fire bun. If yuh nuh love yuhself, yuh can't love nobody. Yuh see mi? Anyhow yuh love yuhself. Yuh see mi pray. Yeah, man. And sometime, dem jump out a relationship, as dem jump out a one, dem jump back inna one next one. Dem do dat wid di gyal, man. Dem nah build and seh, "Alright, yuh know, mi a give myself one 2 month and 3 month fi see." Watch yuh going sit down pon yuh pussy. Yuh nuh see what man him mek jump down inna him pussy hole. More man jump inna him cloth and mi deh yah, and di gyal dem a seh, "Yuh dead." If it even dead, a nuh problem dat. Yuh know see? Yeah, yeah. Because when mi ready, mi fix it up. So mi nuh have no problem wid dat. Yes. All mi want a food fi eat now. Even though dem food weh mi a eat, dem nuh even strong. Work, mi haffi work wrong fi get strong food fi eat. Yeah, right food. Yeah, man. Yeah, man, a so di thing go, man. Mi do everything fi suit di gyal, but him can't suit. Di care yuh do fi mek she comfortable and all this. But yuh want, but if yuh haffi ask yuh man weh yuh want, yuh know. 'Cause weh yuh a do, yuh nuh must want. Ask him. Yes, I. Yes, I. Yes, I. Yeah, man. Easy wid him, ask him. If him tell yuh lie, yuh will know if a lie or a true. 'Cause nuff time lie tell, yuh know. But watch out now. Weh mek yuh can know seh a lie? Di two something dem must correspond. Yes. Yes. Mi and yuh a reason and dem can't correspond. Something wrong. Something missing out. Yeah. Must can relate together fi sure, yo, yuh know seh a certain. Can't reason. And when him deh a road fi go try. Bumbo! And him a head gang. Yuh nuh believe? She seh she seh she can't reason. She seh she nuh inna whole heap a talking business. Then we nah go can't live. Can't live fi true. Problem deh deh, man. Yuh sick and mi a seh, yuh seh yuh nuh want mi money 'cause mi mother seh, "Ray and Tay, yuh nuh sick." But yuh haffi fuck a true him a talk. Because mi seh mi a go see if mi can help yuh wid some, a nuh dat kind a sick. A money sick. Ah, mi a seh, "Kuya, him deh yah, how dem people down deh a road and mi can't go?" Mi seh, "Mi nuh tie yuh." Weh yuh mean? Cock up him tail inna him blood, eh? 'Cause if mi live wid mi woman and yuh waan go, mi nah go. Go and go enjoy yuhself. Go and go have a joy. Den nuff time nuh waan go out and mi give him money fire. And mi seh, "Behave yuhself." Yeah, yeah. Just go and go have a joy. Because mi know man a go see yuh. True. Yuh nuh see it? A nuh nothing dat. A real thing, man. So yuh waan mek him hood yuh. Mi can't do nothing. 'Cause mi nuh see neither. But when yuh come, we know too, yuh know. Yeah. Yuh think na easy, bwoy. Gyal hood gyal and gyal a bawl fi mama. Yeah. A bawl fi all him man. And mi seh, Weh yuh tell him seh? A nuh him. Man, him a bawl and a call him name, yeah. Seh, "A nuh him deh, a nuh him inna it." So yuh see, a never talk bout mi. Mek dem come yah come bother mi. Ah, oh, I'm telling yuh, I haffi go marry. If mi baptize, Yes. Mi nuh fi fuck. Yeah. Yes, I. Yes, sir. And mi a seh, "Cool." So wah mek yuh believe man married to woman? If yuh nuh get di bwoy lazy, yuh nuh must get none. Yes, right. Yeah, man. Watch out now. If a new man deh live good, yuh know. Yuh haffi strong when yuh see man a next man. Yuh mean? It worse. I mean, yuh nuh agree. Lick it, lick yuh nerve. It lick yuh nerves, it true. Di greatest king, man. It lick yuh nerves, it true, man. Di highest king. Yeah. Like even Nebuchadnezzar. Yeah. Kill yuh quick. Yeah, man. Put yuh a prison, man. Weh di raas woman have under dem foot so mek man waan kill dem. Well, dat mek nuff man kill woman. Yeah. Wah yuh think? Wah yuh think bout dat? Wah yuh feel like a man? Yuh do what? Wah yuh feel like seh yuh man kill woman? Him pussy.